Penjelasan mengenai batuk berdarah dan sesak napas. Apa penyebab batuk berdarah dan sesak nafas? Batuk lama yang terlalu keras sehingga menimbulkan luka di tenggorokan. Infeksi pada saluran paru atau biasa dikatakan bronkitis. Peradangan pada paru contohnya pneumonia dan TBC. Keluhan ini akan disertai dengan demam, keringat dingin, berat badan menurun, batuk lama. Apa penyebab batuk berdarah dan sesak nafas? Batuk lama yang terlalu keras sehingga menimbulkan luka di tenggorokan. Infeksi pada saluran paru atau biasa dikatakan bronkitis. Peradangan pada paru contohnya pneumonia dan TBC. Keluhan ini akan Apa yang terjadi jika batuk keluar darah? Beberapa kondisi yang dapat menyebabkan batuk darah diantaranya adalah bronkitis, yakni penyakit yang disebabkan oleh infeksi bakteri atau virus, sehingga membuat saluran udara meradang. Batuk berdarah yang disebabkan oleh kondisi ini jarang berkembang menjadi serius atau mengancam nyawa penderitanya. Lalu bagaimana cara mengatasi keluhan seperti di atas? Tidak perlu khawatir, di sini kami akan merekomendasikan pengobatan herbal terbaik untuk mengatasi penyakit Anda. Jika 1 atau 2 orang yang sembuh, mungkin itu hanya kebetulan saja. Namun bila ratusan bahkan ribuan orang yang sudah tertolong dan merasakan manfaat yang luar biasa tentu adalah obat herbal yang sangat berkualitas. Silahkan menghubungi kontak kami untuk mendapatkan informasi diagnosa penyakit paru-paru, infeksi saluran pernafasan, batuk yang menahun Anda, di 081326740974. Jangan biarkan penyakit batuk dan paru-paru mengganggu aktivitas Anda. Detopar dan Pipecha Denatur salah satu solusi herbal terbaik untuk kesehatan batuk dan paru-paru Anda. Detopar Pipecha Denature bisa digunakan untuk obat paru-paru, obat radang paru-paru, obat flek paru-paru, obat bronkitis, obat TBC, obat ISPA. Khasiat Detopar Pipecha Denature, membersihkan paru-paru, batuk berlendir, batuk berdahak, detos paru, melancarkan pernafasan, menormalkan fungsi paru-paru. Lalu bagaimana cara mendapatkan obatnya dan sistem pembayarannya? Bagaimana sistem pembayarannya? Kami dapat menerima hampir semua jenis transaksi melalui transfer bank atau melalui sistem COD di Indonesia, demi memudahkan para konsumen kami untuk membeli produk yang dibutuhkan. Jangan biarkan penyakit Anda bertambah parah dan kronis. Untuk berkonsultasi dan cara mendapatkan obat secara online silahkan menghubungi kami di 081326740974. Layanan kami 24 jam.